Hello guys, haino hai phung kaham eba phai kaham ani channel o. Tini ni video wngkha, norok nugwi mankha na thumbnail o, tamni video twi sana nai tini, eba tamni topic twi. Hwnkhe jodi sino norok ani channel o jodi sino subscribe khaijak ya khe subscribe khai di, tei share khai di mo video no. Kha khaio mo video nai norok je problem ni tini bujiwano hwnwi. Hwnkhe o video bisi ya, 5-6 minute ni bisingtwi no ang pairina o video no, bisi sana thangya. Hwnkhe haiphano o kisa twi phano norokno ang bujirinai pura full twi no, mane shortcut twi kisa sasinai. Ta hwnkhe jora maya video khaina bo ta joli di, eba mane full explain khaimaya rok hwnwi. Full no explain khainai but kisa shortcut twi sasinai. Hwnkhe mo topic chengya swkang norokno sana muchungo. Jodi o problem, o attack ni twi nwng bujina muchung kha hwnkhe, o video no skip khaiyawi pura first ni simi last jora naidi. Hwnkhe nwng skip khaikhe nwng bujiglak, odek modek o tamo wngthana omo kunu saimanya, amoni bagwi skip ta khaidi, pura full jora naidi. Hwnkhe video chenglaisinai chwng tabuk. Hwnkhe attack mani jaga hwnkhe to norok bo saimano Pahalgam o, Jammu Kashmir o. Hwnkhe kaisa omo Baisaran Valley hinwi tongo. Hwnkhe Baisaran Valley o kaisa tourist place tongo. O tourist place ni mung kaisa, bini mung rijak, mung wngkha Mini Switzerland. Mini Switzerland mane norok ta uansukdi mo Switzerland hwnwi, mo India o no Kashmir o no tongo. Omo wngkha Mini Switzerland. Kaisa nickname rijak ta. Hwnkhe khe attack bo dino wngkha, norok saimankha na attack wngkha 22 April. O dino attack wngkha. So, omoni bagwi onek problem, onek problem torjak, onek, onek. O problem o tamo wngkha, first na dormo ni twi problem wngkha, na India Pakistan twi problem wngkha, na politics ni twi problem wngkha, nokno ang tabuk srai srai khe sanai. Khwnadi. Oro kunu dormo ni twi problem kwrwi, eba dormo twi borokno Pakistan no kebo dormo ni twi support diya, bujikha. Je Muslim rok bo Pakistan no support diya je adi India no kok phaidi, borok oro berai phaio hwnwi. Eba baksa baksa reporter rok sai tongo bongni views eba wngkha mana bagwi. Muslim rok se borokno support diwi, aboni bagwi borok oro haphaio hwnwi. Kok ta. Khe tongwi mano, kintu Pakistan bai link tongwi mano, but joto ya. Masa mangnai India o bongni support tongnai no, omo Muslim no wngnai. Kintu joto Muslim le borokno support diya je phaidi attack khai phaidi India o hwnwi. Bujikha, masa mangnai nini nogo manwi kwma kha hwnkhe sikok sap tongo, parani borok tong bwle kisa na. Ma haino thikno tongo India ni borok support. Bono joto Muslim borokno support khaiya je oro India a twi wngkha, Hindu rokno simi kok phaidi hwnwi. Borok oroni bisingo bo planning eba bwtwi khe tangwi attack khaikha Hindu no simi omo ang tabuk sanai. Norok saimano chini Shri Narendra Modi bo wngkha kaisa dormo ni twi onek tam sanai, Muslim no support khaiya. Hwnkhe omoni advantage nakha borok. Bujikha, tamni advantage nakha hwnkhe chini Prime Minister to Muslim rokno onek chajakya, onek support khaiya. Oroni tei borok uansukha, jodi chwng Muslim bai Hindu beraima jaga o thangwi attack khaikha hwnkhe, jodi chwng Muslim no bwthaiya, Hindu no bwtharkha hwnkhe Indian borok tamo uansuknai, Muslim je o jaga o support diwi Hindu no attack khairwo. Sure, o kokno uansuknai bwle na. Borok omoni uansugwi borok o dino attack khaikha. Hwnkhe norok nugwi mankha na baksa baksa reporter rok direct direct se thangwi swngwi o district ni borok no je o Baisaran Valley o thangwi borok bahai khe attack khai phaikha, omo to nwng ang kebo saimanya. Thik da sala. Omo borok ang nono omono sao, leader tongo, leader kwrwi wngya. Attack khaima jaga India ni borok leader, mane borok bai dol tongo, dol kwrwi wngya. Tobo joto Muslim support khai ang nono bar bar sao. Omoni bagwi tongo ang sao, dormo ni tei problem tang di. Kebo borok nijini borok no attack khaina bagwi, India ni borok no attack khaina bagwi aswk support riya je borok bo saimano. Jodi Muslim no kokya hwnkhe, Hindu no simi kok la hwnkhe borok bo tong bejal nai Muslim rok bo. Borok bo saimano. Omo joto Muslim support khaiya, omo bongni leader rok se eba bongni bai je milijak borok, borok se support khai borokno attack khai rwo, bujikha. Hwnkhe oroni bisingo koijona thwikha, 26 jona to pura ses. Tei injure wngkha onek borok. Hwnkhe khe problem, main problem tamo sai mankha norok? Terrorist no to attack khai phaikha hai na, tourist no. Tourist mane je oro beraina phainai borok no attack khaikha na bole. Attack samo khaikha Hindu no. Hindu no attack khaiwi borok problem naio Muslim bai Hindu gulugul wngkha hwnkhe Muslim rok sabo Hindu bai torture khaijak hwnkhe Muslim rok Pakistan no support riwano hinwi uansugo borok, bujikha. Aboni bagwi borok planning khaiwi borok India o amtwi khe attack khai phio. Tei kok wngkha bono, so norok problem ni, dhormo ni problem ta wngdi. So norok kisa le buji khna hinwi kha khaio ani je nogo samani tei. Aswkno jodi kha logwi naising tongkha onek hambai. So je problem bujiya wng tongkha hwnkhe borokno share khaidi, borok bujiwano hinwi ang kha khaio. Hambai.